Na beyiza na bawaza byanguka te mayidi kaka bihi yoko ndama beka miama haje na bihombokete yoko jabu wote président ajana bangwa ministre ma ba mine malwani nkoko na neji mambo ma gouvernement okati ajana itaka mentango mia bamatériaux babajaza na bango iheleche ijibwaka iba te behaji o mongoma mini mwa haje mpi amene ajana bangwa mwaito a komanda mongo mwa les États-Unis omboka mini bangweji bajani soko mambo ma bepe yaka commerce les échanges o ba mongo mwa bango na mongo mwa mini itandaka te l'Amérique aje mongo munene mongo mwa buhu mwa heta aje ndabana sote na fala première puissance bajana ba ngoja mbuja transition wa mongo mwa mini inyamwaka ikomeke mini mate mapeko mayiyebetse periode wa mini wa transition ote ajana bangwa mwa teneni mwa komanda société ajaza belenga bia mboka mini ajana bangwa oligi bangweli bangono mambo ma belenga nosina te bato ba epai ya mini bato ba province wa mini bahaje bata nono nda belenga bya mkuma byakumi nda dyokodyoko yango ya hangwa mini bahaje abanga na bango itandaka te bayebetse milima nosina belenga ndunga ya bato bahaje yango yango atandana te behaji buche byangwaya behaji buche byangwaya mina hulete milema mina biyene dabo ajana bangwa ministre ma la communication bangono mambo ma ineneche o epai ya télévision radio na internet epai ya ba telefone réseau wa haje nosina te yango na masi ma mongo ma mini madi ndeka ba réseau radio ndeka pundo bweji ndeka na ba télévision mambo mene be ngoko no mango dialogue national yawe bia iso bweji koloko manyu majika bi ekombe yambe.